koj ho tuaj muaj dab tsi na? Os, koj xav ntsib tij laug Yim los? Ua tsev ntawd tawm ib pliag na, txhob maj tuav koj lub xov tooj, kuv mam li hais nws los. Os, mas zoo tshaj li, tij laug Yim twb los txog lawm, zaum no yeej tsis nkim koj lub sij hawm hu tuaj li os. Tij laug Yim, los teb koj lub xov tooj os, leej twg hu tuaj nws nug noog koj. Los teb tsuag tsuag, kuv mloog lub suab no hais tau lus qab zib heev li, zoo li nws yog hluas nkauj hov. Hello, nyob zoo os, koj ho tuaj muaj dab tsi na? Os, koj xav ntsib tij laug Yim los? Ua tsev ntawd tawm ib pliag na, txhob maj tuav koj lub xov tooj, kuv mam li hais nws los. Os, mas zoo tshaj li, tij laug Yim twb los txog lawm, zaum no yeej tsis nkim koj lub sij hawm hu tuaj li os. Tij laug Yim, los teb koj lub xov tooj os, leej twg hu tuaj nws nug noog koj. Los teb tsuag tsuag, kuv mloog lub suab no hais tau lus qab zib heev li, zoo li nws yog hluas nkauj hov.